Buat kalian yang masih bingung nih, kalau setiap jahit itu pasti ada noda. Nah, ini adalah salah satu caranya ya. Kita harus membersihkan di bagian yang paling penting ini ya. Paling penting bagian sekoci. Nah, jangan lupa kita semprot-semprot karena agar nodanya itu hilang ya. Nah, dan jangan lupa nanti itu dibersihkan pakai tisu. Kalau tidak ada tisu, kita pakai lap bisa juga ya. Ini adalah bagian terpenting.